Den 13 Dezember wor déi traditionell Seniorenfeier an der Keespelter Musekshal. De Buergermeeschter Félix Eischen bei senger Begréissungsried. Ganz häerzlech wëllkomm op eiser Seniorefeier. Mir sinn haut zu bal 220. 220 Leit, formidabel. Ech mengen, do kann ee mol eng Kéier klappen. Do kann ee mol eng Kéier klappen. Mir hunn och eis ganz léif Frënn aus dem CIPA vu Kielen eng éischte Kéier mat derbei. Och dir sidd häerzlech wëllkomm, léif Leit alleguerten. Genéisst et. En décken Applaus ganz apaart och fir iech. Klassescherweis geet een duerch d'Reien an seet ee sech da Moien an dann seet een op ganz villen Dëscher, Wat méchs du dann hei? Bass du scho 50 plus an aktiv? Ma jo, du jo och. Hunn ech gesot, Wat, jo, ech och? Jo, mee gutt, dat ass gutt esou. Et si ganz vill Leit, déi ee kennt, déi iwwer déi lescht Joren a Joerzéngte mat derzou bäigedroen hunn, dass dëst Duerf, dës Gemeng lieft, an de Veräiner, an de Syndikater an och soss. An dann trëfft een sech hei erëm an et ass gutt, dass een trotzdeem ëmmer nach eng Attache zu senger Gemeng behält. Och hei iwwert dës Seniorefeier an dofir och e ganz grousse Merci. An eng drëtt Reklamatioun krut ech awer och, an dat ass déi, dass gesot ginn ass, Lauscht emol, mär hunn heiansdo wierklech eng Reklamatioun, an zwar wat vläicht e Busservice an eiser Gemeng ugeet, fir emol vläicht méi driwwer nozedenken, fir Iech an der Mobilitéit ze hëllefen. Dat ass eng Saach. Dir wësst, dass mer virun enger Zäit, scho virun e puer Joer, eng Kéier dat probéiert haten mat engem Pilotprojet. Do war den Echo awer ganz kleng dobaussen, esou dass mer erëm dat fale gelooss hunn. Mä wann ech awer elo sollt erausstellen, dass et wierklech e Besoin gëtt, da mengen ech, da misst een och eng Kéier kënnen soen, dat elo ënner Kontroll hei vun de Kollegen, da muss een eng Kéier kënnen doriwwer schwätzen, wéi dat fonctionnéiert, wéi et kéint geréiert ginn an esou weider an esou fort. Där Saache si méi, där Saache si ganz sécher méi. Ech sinn zum Beispill drop ugeschwat ginn op ëffentlech Toiletten op eise Kierfechter. Dat ass och eng Saach, déi kéint een diskutéieren, gell? Dat sinn alles Saachen, ech wëll elo net ze vill aushuelen, mee wat, firwat soen ech Iech dat? Mä mir soen, mir soen Iech dat, well mer jo permanent ënnert de Leit sinn. A mir hunn och eng oppe Gemeng. Mir probéieren dat Gemengenhaus zu Kielen och e bësse méi attraktiv, e bësse méi accueillant ze maachen. An anere Wierder, mär sinn do, a wann Der eppes hutt, entweder ditt Der Iech zesummen oder Dir fannt e Konsens, wéi, wéi déi Reklamatioun oder dee Besoin da wär, Deelt eis dat mat. Mär sinn, mär sinn do. Mär sinn all Dag do. Vläicht net alleguerten vu moies 7 bis mëttes 4 oder och bis 6, mee et ass ëmmer ee vun eis do. Also zéckt net, dat unzeschwätzen, wat iech wierklech um Häerz läit. Et ass ganz, ganz wichteg. No dem Buergermeeschter war et um Paula dos Santos, Presidentin vun der Drëttalterskommissioun. Sou vill wéi méiglech fir eis Senioren och e bësschen mat ze motivéieren a verschidde Saachen, déi mer wëlles hunn d'nächst Joer ze maachen, Presentatiounen. Ech hoffen, dat Der do och lauschtere kommt a kucke kommt. Et kommen nawell interessant Saachen op de Programm. E grousse Merci un eis Gemeng, déi sech all Joers esou engagéieren fir eis Seniorsfeier, dee flotte Sall, dee se hei amenagéiert hunn. E grousse Merci un de Félix, säi ganz Equipe, säi ganze Staff. A wënschen iech alleguerten e gudden Appetit an e flotten Nomëtten. D'Annick Stirnon vum Club Senior Kielen ass a senger Ried op déi verschidde Projete fir 2019 agaangen. Le passage de la vie professionnelle à la pension, den zweeten Prévention contre l'isolement social an den drëtten Promotion de l'alimentation saine et de l'activité physique. D'lescht Joer hu mir vum Objectif Prévention contre l'isolement social geschwat. Vum nächst Joer un wëlle mir e bësse méi op deem Thema do schaffen. Am Kader vun der Ofschlossfeier vum Joer 2018 fir d'Gemengepersonal goufen folgend Leit, déi a Pensioun gaang sinn, geéiert. An dëst woren d'Monique Hoffmann an d'Manon Wagner vun der Spillschoul Kielen, de Fierschter Georges Fischbach, de Paul Reuter, Regiebetrib, d'Denise Feinen-Stelmes vum Schoultransport, d'Livia Giovanni D'Alimonte vum Entretien Ons Gebaier, d'Sylvia Gaspar Pfeiffer, d'Bianca Hank-Wagner, d'Danièle Gatti Schneider an d'Coris Blaes vun der Maison Relais an eng gëllen Auer kruten d'Cécile Daems-Arten vum Service Technique an de Schoulmeeschter Jean-Paul Schon. De 16 Dezember war e Concert de Noël an der Kielener Porkierch, mat dobäi d'Young People Band aus der Kielener Gemeng. Uschléissend war et um groussen Orchester, der Kielener Musek, ënner der Leedung vum Jean-Marie Thoss. hei an der Ausstellung vun der non-formaler Bildung zu Kielen. Organiséiert ass dat Ganzt, wéi der gesitt, och d'Fotoen hei, vun der Juki asbl. Dëst am Kontext vum 20. Gebuertsdag vun der asbl. Déi wonnerschéi Fotoen huet d'Anne-Sophie Lindström fir eis gemaach. D'Fotoen ass awer net dat eenzegt, wat mer hei an der Ausstellung weisen. Mir hunn och e Film gedréint, deen ënnert der Leedung vum Marc Simon gedréint ginn ass, a Kooperatioun mam Jugendhaus, wou et einfach drëms geet, mat de Klischeeën an de Jugendhaiser e bëssen opzeraumen. Jo, just nach kuerz zu der Ausstellung. Et ass bei dësem Projet einfach e bëssen drëms gaange fir am Alldag ze weisen, wéi ee léiert. Dat heescht, mir ginn dovun aus, dass ee jo net net léiere kann, egal wou een higeet, huet een ëmmer eng Erfahrung, eng Erfahrung déi ee späichert, eppes wat een erlieft, eppes wat ee mathëlt a genau esou ass et och am Liewen. An genau dat ass och non-formal Bildung u sech an dat ass d'Aarbecht, déi mir am Jugendhaus all Dag erleedegen. An do hate mir d'Chance, dass mir eng Fotografin dobäi haten, wéi schonn erwähnt, d'Ann-Sophie Lindström, dat eng Woch laang déi deen Alldag bei eis am Jugendhaus ebe begleet huet an do immens schéi Fotoe gemaach. Also ech sinn de Luc, ech sinn de Chargé zu Mamer an Garnech Jugendhaus an jo. Genau, an hien ass aus folgendem Ulass hei, Mir wäerten d'nächst Joer zesumme schaffen an dat am Kontext vun engem Elterenowend oder méi Elterenowenter, déi ënner enger gewësser Form sollen oflafen. Dat heescht, mir hate lo net vir, datt mir esou en Elterenowend esou gestalten, dass zum Beispill ee sech elo dohi sëtzt, onendlech laang Zäit huet, well een do frontal vum Frontalunterricht zougebommt gëtt. Nee, et soll informativ sinn, et soll schnell sinn, et sinn zackeg ginn. An eng éischt, een éischten Owend besteet doranner, Wéi maan ech meng App sécher? Et dauert nëmmen eng Stonn, et kann ee sech umellen. Jo, Luc, wëlls de nach e bëssen eppes dozou soen? Ma ech denken, jo, wat haaptsächlech wichteg och nach ze soen ass, dass mer do wëlles hunn, och méi Owenter nach ze organiséieren an och op verschidde Sproochen, well et eben och Franséisch, Englesch ass, ass dat ebe fir all aner Elteren och vläicht méi accessibel. Et ass och eppes, wou si aktiv kënne matschaffen, dat heescht, si kënnen hiren Handy mathuelen an do och währenddessen hir Astellungen astellen, dass dat e bësse méi sécher ass an och dann och e bësse méi no dru sinn eben un deene Jonken, fir dat net ze verdäiwelen an einfach fir do e bëssen sech z'informéieren. Jo, ech mengen, et ass alles gesot, wat ze soen ass. Am Gemengebuet fannt Der all d'Informatiounen, fir Iech unzemellen, eng Telefonsnummer, e klengt SMS mat Ierem Numm an Dir sidd dobäi. Dat Ganzt dauert och héchstens eng Stonn, wéi gesot. Et ass net zäitopwänneg, et ass wierklech fir déi Erwuessen, et ass elo net fir déi Jugendlech, et ass wierklech am Kontext fir Elteren, jonk Erwuessener, déi sech einfach wëlle bësse schlau maachen, wéi maan ech mäin Handy e bësse méi sécher. Et stong emol e Beemchen ze wäit an der Strooss, Dien huet mech mam Weenchen net laanscht sech gelooss. Si koumen do richen op mech. Salut, salut, salut! Zu Lëtzebuerg sot ee Moien, wéi oft muss ech der dat nach erklären? Aschang, Heeschen och am Duerf. Oh ma moien Jang, jo bis op meng Arthrose ass alles an der Rei, mee so lauschter, wou waars du sou laang? Jo, deen hei ass nach fit, nom Dessert hunn ech nach e bëssen am Gaart geschafft. Wéi ass et? Gi mer eis bis erof sëtzen. Oh der Eeër. Patt Jang, sou wéi ëmmer, Taverna, Mini. Jo. Awer sech huelen och nach Patt. Hei kann ech net bleiwen, keen Tele, kee Sport, oh loosst mech dach heem goen, soss lafen ech fort. Männer, so, sot der emol, Ass dat net formidabel? Wéi fannt der deen neien Design vu mengem Café? Ass dach immens, oder? Allez, komm. Wat soll ech dozou soen? Kee Comptoir méi do. Ech mengen, dann ass schonn alles gesot, wat dozou ze soen ass. Du hues ëmmer ze meckeren. Wéi? E bëssen hippie-méisseg. Jo, leschter Woch hunn ech eppes gelies, dofir gëtt et en neie Begrëff hautzedaags, ech kommen awer net méi drop. Ech weess, wat s de mengs, ech komme grad och net op d'Wuert. So Abbes, hëllef eis dach mol weider. Wéi? Ah, Hipster, Hipster, mengen ech, Hipster. Genau, dat ass et! Déi Jugend vun haut, ech soen iech, ech soen iech wéi et ass, déi sinn total op den Hond komm, mat deene kanns de näischt méi ufänken. Deemools, do hu mir nach an de Felder gehollef, hautdesdaags, do maache se wat se wëllen. Non-formal Bildung nennt de Meisch et. De Meisch! Egal wat, soen ech der, d'Jugend vun haut, keng Disziplin méi, eng kleng Rex, also wéi seet ee scho méi, Respektsschell, ne? An dann schraasseg, ne? Plus plus, ne? Ech soen der, dat kann net sinn, he, dat kann net sinn. Mir brauchen eis och net ze wonneren, wann et ganz hei lues a lues d'Baach rofleeft. Ah, Jonge, waart mol lues. Hei, dir meckert awer eppes drop lass. Hei, kuckt mol, zu Kiele gëtt et d'Jugendhaus. Jugendhaus Kielen, Juki. Hey, dat klappt formidabel, déi gi gefuerdert, do leeft eng, dat ass tiptop. Egal wat ech soen der, dat ass déi gréissten Drogebud déi et hei wäit a breet gëtt. Deem hei kanns de gleewen, ech soen der, do gëtt gesnifft bis zum geet méi. Egal wat s du sees, do gëtt gesnifft an alles. Do kéint genau sou gutt de Kolumbianer, de Pablo vun Narcos, déi Sendung, déi kéint zu Kielen gedréit ginn. Genau, den Alvis huet mer dës lescht bësse gezielt, mir hunn der direkt do ëm den Eck, do ginn d'Drogen am Iwwerfloss an d'Exzesser sinn do den Alldag. Soen iech, dat ass e Sprangbriet direkt Net bei deen do uewen, mee an d'Häll. An d'Häll, hä? Du gesäis eis Squatten, du héiers eis Squatten. Du méchs Kanner-Lidder, ech kommen an d'Latina, dat wäisst kënnt an du giss. D'Liewe mécht kee Spaass méi. No wéini gouf mer d'Zäit sou laang an ech si gläich an de Bistro gaang. De Wiert deen huet dunn d'Glieser gespullt an d'Wiertsfra huet an der Kees gewullt. Zéng Mann déi souzen do hannen am Eck, et wor d'Euphorie, ech maache kee Geck. Deen hei muss elo heem, gëtt Kaffi. Äddi Jemp. Äddi. Salut Jemp. Salut, salut, salut. Mir si weder e belsch Provënz, nach si mer e franséischt Departement. Zu Lëtzebuerg seet een Äddi. Allez ma petite. Een ass keen, zwee ass een, zwee ass keen, no dräi mar een. Mee, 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 mee. Mein Här! Mäin Här, mäin Här, mäin Här, soll ech Iech hëllefen? Braucht Der Hëllef, mäin Här? Verpiss dech! Wie bass du? Du bass dach dee vum Juki do! Ech kenn dech! Du bass den Escobar hiren dach! Du bass dee vum Juki! Mäin Här, wat schwätzt Dir dann do? Lauschtert, wat, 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 wat? Du, du, Ech mengen, Dir du wësst bass net ee méi vun genau. de Sniffer! Nee, mäin Här, ech mengen, Dir Du wësst net bass méi een. genau, wat ech. Lauschtert, Ëmmer nëmmen Drogen am Kapp! Monsieur, ech mengen, ech mengen, Dir wësst net méi genau, wat Dir do sot, Monsieur. Dach, ech, ech weess ganz genau, wat ech soen. Ech si kee vun deenen, déi am Soff alles vergiessen. Ausserdeem hat ech nëmmen zwee Mini héchstens. Monsieur. Ech garantéieren Iech, deen hei ass nach fit. Ech weisen Iech mol, wat an de Jugendhaiser Ja, wierklech ja, ja, lass ass. ja, ja, Gesniffs Kuckt an mol, alles, ech kuckt mol. weess et. Voilà, an da wëlle mer Iech och haut en Abléck ginn an een vun eisen neie Projeten, op dee mer ganz houfreg sinn. E Projet, dee sech viraussiichtlech iwwert dat nächst ganzt Joer an och bach bis Mëtt 2020 wäert eran erstrecken, an dat ass d'Konstruktioun vun eisem neie Musekspavillon hei tëscht der Sportshal zu Kielen an der aler Zentralschoul. Dat Museksgebai ass ganz, ganz wichteg, well mer einfach e ganz groussen Zoulaf hunn u Leit an och u Kanner, déi Musek an eiser Gemeng wëllen léieren an och spillen. De Chantier, wéi der am Hannergrond gesitt, deen ass am Gaang, deen ass e puer Deeg al. Den Lucien Koch ass am Fong dee Mann, deen all Baggerchauffer aus der noer Emgéigend mam Virnumm kennt. Dee weess ganz genau, wéini dass se ugefaangen hunn. Luss, esou no den éischten 3, 4 Deeg huet dat alles geklappt, richteg? Jo, also ech si wierklech perplex, dass eng Firma, déi extrem séier schafft An och präzis an et relativ propper. Wat och ganz gutt ass, de gudde Buedem hu mer behalen, dee bleift bei eis am Regiebetrib. Genau, deen hale mer an dee wäerte mer och weiderhi verschaffen. Zum Deel gëtt deen erëm hei recuperéiert, fir d'Alentouren ze maachen, mee de Rescht, dee brauche mer jo op aner Plazen, dat ass kee Problem. Ok. De Guy Scholtes, eisen éischte Schäffen, deen iwwerwaacht dësen Chantier. Ech menge mat den éischten Deeg kann een zefridde sinn. Vläicht e puer Eckwäerter, Wéi gesäit dee Chantier aus? Op wat fir eng Zäitspann muss mer eis astellen? Mir sinn op praktesch Niveau. Lo huele mer nach zwee Meter raus, fir datt mer kënnen eis Fondatioune maachen. Mir rechnen domat, datt mer Mäerz, Abrëll hei fäerdeg si mat deem ënneschten Deel. An da komme mer, da plange mer schonn, fir Mëtt Mee, Abrëll, Juni de Stack drop ze setzen. Dat gëtt an bauweis gëtt Bëtong gemaach mat fäerdege Prelementer an uewendrop kënnt jo Holz, mä dat wësse mer jo, do hutt jo de Plang alleguerte gesinn. An dat geet richteg gutt viru. Mir rechnen am Zäitplang, mir hate gesot eventuell 19 September, Oktober, November fäerdeg. An dat ass sportlech, mee dat kann awer sinn, datt mer an déi Paragen awer erauskommen. Den Zoulaf un jonke Leit an u manner jonke Leit, déi bei eis wëlle Musek maachen, ass ganz, ganz grouss. Dat ass och dofir am Fong, wou mer dat heite maachen. Wat ass e bëssen d'Philosophie vun dësem Gebai? Ginn dat elo eenzel kleng Säll, wou s de däi Solfège kanns maachen, oder wéi gesäit dat herno aus? Mä éischtens si mer ganz frou, datt mer elo endlech no 30 Joer eng Musekschoul hei bauen. Well wann ee bedenkt, an den achtzeger Joren hu mer mat ronn 30 Kanner hei ugefaang. Mëttlerweil leie mer bei 180 Kanner, déi e Solfège-Cours maachen an och iwwer 250 Leit, déi en individuelle Cours maachen. An de grousse Problem an esou enger Musekschoul, wéi mir se elo entretemps hunn, déi Course sinn op zéngerlee Gebaier verspreet, et ass keng Entente, et fënnt ee sech net zesummen, d'Material steet a Säll, wat net méi den haitege Gegebenheeten ugepasst ass. An dofir sinn ech frou an och, also ech kann ech bal soen, houfreg, ier ech a Pensioun ginn, datt ee ka soen, hei do steet eng Musekschoul, wou alles zentral beieneen ass, wou Gruppenaarbecht ka gemaach ginn, Dynamik opkënnt, wou d'Leit sech kënne begéinen, zentral op enger Plaz, wou d'Kanner et och méi einfach hunn, direkt vun der Schoul am Kader vum Parascolaire eriwwer an hire Cours ze goen. Also et ass einfach eng flott Saach, och fir, mir hunn entretemps, fréier hate mer 6 Chargés de coursen, elo hu mer der 19, fir déi ass et einfach och flott, kënnen dann zesumme mateneen an esou engem Gebai ze schaffen. An ech muss och soen, wann ech d'Pläng esou kucken, wann déi dann och esou ausgefouert ginn, mat all deem wat do mat dra virgesinn ass, also kënne mer praktesch herno soen, also mir hunn eng optimal Konditiounen fir kënnen hei ze schaffen. E Wuert iwwert d'Käschten nach vläicht. Vu wéi vill oder mat wéi vill muss mer rechnen hei? Jo, wat een bedenkt, den Nico huet dat jo just gesot, wéi grouss dat d'Schoul gëtt. Mir hunn ënnen 4 Säll, uewe 4 Säll, grousser, déi mer kënnen eventuell och nach vergréisseren, datt se an der Mëtt gedeelt sinn, da kann ee méi grouss maachen, fir méi grouss Saachen ze maachen. Zwësche 6 a 6,5 Milliounen ass virgesinn. Dëst gesot, si mer ganz frou, dass mer enfin de Chantier dann elo demarréiert hunn. Also e gutt Joer, mä éier eben esou eppes ka fäerdeg sinn, muss een e bëssen drun schaffen. An dofir maache mer e klengen Appell un Är Gedold hei op dësem Site. Während den Aarbechten ass dat ëmmer e bësse méi ëmständlech, mä herno, mengen ech, steet hei eng ganz flott Musekschoul, déi bei eis Gemeng Kiele passt, wëssend, dass wäit iwwer 200 Leit dann zu deem Zäitpunkt bestëmmt, Jonker a manner Jonker, vun dëser Schoul kënne profitéieren an dorobber freeë mer eis.